Тес-Хем кожууннуң Шуурмак суурнуң чурттакчылары Айдың-оол Соян биле Уяна Учунак үш оол, беш кыс, шупту сес уругларлыг болгаш хөй ажы-төлдүг ада-ие. Уругларының эң улуу 14 харлыг, а хеймер оглу 3 хар ажып турар. Доктаамал ажыл-агый чок-даа болза, ажылчын болгаш кызымак ада-ие чайын-күзүн катап торуктап, сезоннуг ажылдарга киржип, уруг-дарыын азырап өстүрүп чоруур. Харын ам амдыызында ажыл чок дээр чүве ам, чогум бодум парикмахер кижи-дир мен. Ам чогум бо суурнуң чону, билир улус келгештиң баштарын таартып, мынаа чедип кээр. Ындыг. Ам оон бо ачавыс харын ам калын-кулун ажылдар тыптып бээрге, чорупкан. Сезоннуг ажылдар. Ийе, ам ооң мурнунда ам тайгага тоор-таарык, хайынчок эки турар үеде тооруктап-таарыктап, мынчап чоруп турар турган. Ам бо пилорамалар, чайгы үеде пилорамаларга ажылдап турган. Ам соогай бээрге ажыл чок апаар. Кыштан ажыл чок. Ийе, ам кыштан ажыл чок боор. Ана суурда ажылдап кээр ындыг чүүлдер бар-ла, бүдүрүлге азы бир чүвелер, азы суурда сайгарлыксаар улустар ажылдап болур ындыг арга бар бе? Ындыг улустар дээрге ам колдуу бодунуң улустары боор. Ам бир местазын бар, улус ажылдап, каяа ажылдап бээр боор. Берге ам, ийе, берге боор. Ам боттарывыс ынчап боростанып-ла, картошка чүъгү тарып-ла, ногааны база тарып аар-дыр бис. Ынчангаш кыштадыр чиир картошка бастырар, оон соонда ам уругларның база улаптыр акшазынга-ла чиир хан алган деп, дем аштан ам боростап аар. Чайгы үеде харын ам чайын ол Куранче, Арбан-Куран, ол суурувусче чорупкаш-ла картошка, оон бо уруглар катап чайлаар, кадын садып-даа турар, вареньелеп-даа бээр ындыг. Ынчап чайлаар-дыр бис. Оон ам өөредилге үезинде харын ам дээш эккээр. Бо өг-бүлеге тус черниң эрге-чагыргазы болур-чогуур социал дузаламчыны чедирип, чазын 50 килограмм картошка үрезини, кыжын 2 тонна ажыг одаар хөмүрнү дүжүрүп берип турар. Оон аңгыда ай санында алыр пособие, акша-хөреңги айтырыгларын база чедип алган. Харын ам бо уругларывыстың ол дем ай санында пособиези, оон 3-тен 7 хар деп турар выплатазы. Оон 8-тен 17 харже дужаап алган бис харын. Ол-дур, оон соонда ам ол акшадан өске аптар акшавыс-даа чок. Ам бо, ам ана бо кыдыын харын чаандыр хүнде, харын бир хүн ам улус база постоянно чаан халып келбес ам. Бир хүнде харын чаш тааргаштың, чиик хлеб-хлап-даа садып аар ам ындыг. Ынчалза-даа бо-ла бүгү дузаламчы доктаамал ажыл-агый чок болгаш сес ажы-төлдү азырап чоруур ада-иеге чүгле далайга дамдык хире дуза болуп турары билдингир. Тыва чоннуң «Алдын доос кудурум дээр, ава кижи төлүм дээр» деп үлегер домаан бадыткап, хөй уругларның авазы-ачазы ажы-төлүнүң келир үезин бодап, «Кыштаг» деп губернатор төлевилелинге, ол ышкаш көдээ черге бажың-балгат тудуп алыр талазы-биле программаларга база киржир күзелдиг. Бажың тудуп аар программаже киир харын дужаап алган бис 20 чылда. Ам ол программавысты манап, өске программаларже кирбейн ынчап олурар-дыр бис. Ам 20 чылда дужааган болза, 21 чылда харын ошпу дужааган ол документилерниң ол харыызы билдине бээрге, ам бо манап кээш, ам 22, доо келир чыл чылдырып каапкан мен. Ам бир эвестиң ол программавыс болу бээр болза, бо суурга ам чер алгаштың, улуг чараш бажың тудуп аар дээш, манап кызып чоруур бис ам. А бо бажыңыңар каш өрел болуп турар? Бо бажыңның ам квадрат метри кайы хире чоор. Бо база ам бистиң бодувустуң бажыңывыс эвес болгаштың. Ам 30, 42 хире бе, кайы хире чоор? Ындыг боор ам. Боттарыңарга хөй кижи кадыг четчип тур бе? Чаа, харын ам. Ийе, шупту чаа хойгажы кудуур бис ам. Ам бо хеймер оглувус, ам хеймер опявыс мээң-биле, оон улуу ачазындан алдырылбас, оон бо улуглары харын доо ында орнун ушта тыпкаштың, ам ийи-ийи кылдыр чаан чыткаш, ам чаандыр. Аарышкы ынчаар чыткылап аар. Боттарының эвес, а төрел дуңмазының улуг эвес ийи өрээл бажыңын түр үеде ачылап олуруп алган сес ажы-төлдүң ада-иезинге бирги ээлчегде чурттаар оран-сава тудуп алыры эргежок чугула. Ооң соонда мал-маган тудар талазы-биле губернатор төлевилелинге киржип болур. Ооң-биле чергелештир чаш даараар чер, парикмахерская ажыдып алыры дээш, эки амыдырап чурттаарынга кандыг-даа аргалар тыптып келир деп чугаалааш, хөй ажы-төлдүң авазы Уяна Учунактың карааның чажы безин бүлдешкинди. Улаштыр черле бичии көдүрлүп, анаа бо ам ажы-төлдүң келир үезинде мал-маган өстүрүп берип, бичиилеп ынчап. Тыва кижиниң байы ажы-төлүнде деп үлегер домак бар. Ындыг-даа бол, бажыңны туткаш, ыяшты тарааш, оолду чырык черге бодарадыр деп, өске чоннарның үлегер домаан өөренип көөр болза, өрегелиг өө чок азы аңгы чурттаар бажың-балгат чок кижи канчап мал-маганны азыраарыл деп айтырыг тургустунуп келир. Ынчангаш Тес-Хем кожууннуң база Шуурмак сумузунуң эрге-чагырга черлери хөй ажы-төлдүг ажылгыр кежээ өг-бүлеге бажың тудуп алыр талазы-биле деткимчени көргүзери күзенчиг. Мерген Ондар, Буян Монгуш, Айдың Куулар, телекомпания «Тыва 24».